Nama-video ngilwa nabo. Exactly, and Bayiportray ngazuthi we are untouchable. Yes. God is only in Zion Christian Church. Mina I don't believe ukuthi uNkulunkulu usesontweni lami kuphela. Amen. And ukuthi nje isikhathi sesisishayile, mina I've been visited by Isaiah Shembe, I've been visited by Isaiah, I mean, uModise the first, spiritually, ne? The Comforter. Yeah, the Comforter, spiritually, not Isaiah was in a dream, Modise like so, you understand? So the reason ngithi uBushiri is a man of God, ngengaphupha mina uBushiri aprofita and izwi lithi unawo umoya, but okunye uya-edita because of ufuna ubu-rich and then I loved him from that day, uBushiri, mina ukuthi man, so, akakho perfect, but asithi siyamjustifyela. Yeah, uma umntana kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzokukhomba something. Kunamasiko enigula ehleli nawo. Uma ngingafuna ukukhuluma something positive about sonto labazalwane, kumele but hayi ke metlae tseo tsa di-organ linked, asifuneki lezo zinto. Asifuneki. Awubheka eJoburg, siyabadelela, ha kinyaope, umyathele, umkhahlele ngapha ngase, I think kuse MTN ne la ematekisini wasezonke nodwadi kune park laphana. I was looking at it, angazi iyangishaya to a point ukuthi we call them dinyaope, we call Continue being who I am, irrespective of our conversation. Ubunjinga lobo bula kuwe ukuthi buyiveze kahle, ngiyokuprofita mina according to who I am. As much as you don't believe in ancestors, but rather pray uNkulunkulu in the name of Jesus, umtshele ukuthi ngikhulumele nabakithi abaphila before ngifike, ubatshele ukuthi mina sis. So ngiyaphinda futhi, abazalwane are lost, but they are not aware. I'm sorry I have to say it. So Abazalwane abaningi balahlekile, mara bona baboni. Silahleke kanjani, mfundisi? That tree ne, you are answering her. I'm trying to make an example ukuthi yokuthi ihambok tea, you can see its leaves. Abojoko, its leaves. But abazalwane bathi sagezwa ngegazi Ngegazi lemvane, we believe in the word, yeah, we don't use anything. Where is that? Isho kuphi lento le eBhayibhelini? Ngoba sinayo i-tree of life, ikhona lapha ku-Revelations, and ukhumbule Revelation isekugcineni loko kwambulelwa uJohn. Nayo soyihlobisa. Mvini wona wodwa. That verse. Bofuna Yayibona? ukuthi siyihlobise nayo, sithi hayi, bekangayimini kanjalo, bekayimina kanje. Hayi, No, guys, let's not. Lesasihlahla sithi asithi uJesu loyo. Yes, The asisho tree of kanjalo. life, asisho ukuthi uJesu. Wena you think ukuthi uNkulunkulu sisho ukuthi the tea epholisa abantu, or sisho ukuthi Jesus will be that tea to us? Okay, i-revelation mayiba khona, uJesu beka umlando wakhe bosongayenzekanga. uJesu beke angithi uJohn uyambona futhi on the next side of the throne. Then why angasho ukuthi yakaNkulunkulu. uJesu nangu? Wayathi isihlahla, wayangathi, angisho uyambona, wayangathi uJesu. Angithi Hayi, uza soft uje. Guys. So itiye lelo yilo elishoyo ukuthi yilo lizosipholisa. No, I'm trying to say to you, there's a lot that God can use to heal a person. And he can use So his let's name and believing in his name rather than making phela, we are making the tea an idol now. We are not making God the healer. We are making the tea an idol. Now we are worshiping the tea. We are not worshiping God. Yeah, mamfundisi, Why not, ngicela ukwenza so. Ngicela ukwenza so, ne? Akavakashe ne. Mamfundisi, ngicela ukwenza so. Yebo baba. Endabeni yamadlozi, bengathi siyawaworshipa, angiworship idlozi, but I recognize my parents even when they are no more, ne? Yes, that's nice. If ngilala ngiyagula, maybe it's 3 months ngiloku ngihlushwa inyawo. Then ngiphupha umkhulu wami oshonile. Athi kimi, ngane yami, mina ngangiphila ngomthandazo. Ngicela ukuthi njalo ngo-5 ekuseni, before you speak to anyone, uthandaze, uthandazise le nyawo, lizophola. Ngenze kanjalo ngiphole. Angisho bathi we must not recognize them, ancestors, amadimoni. Sithini kuleyo situation yedimoni elingitshela ukuthi ngithandaze, elingi-inspire ukuthi ngithandaze? Glory to God. Okay, at all fine. times. Umkhulu Ngithi wakho usathane uze ngalo. Glory to God. No, besides I think- besides no, besides you saying glory to God. Loti, you know ukuthi a mind, it's something else. A mind, it can play tricks with you. And even the Bible says ukuthi uSatan is good when coming to tricks. He's very good. You know ukuthi deep down in your heart you are longing for your father who was there or who didn't play that role or who played that role. Literally, if uNkulunkulu afuna ukukupholisa or uSatan afuna ukukubona ukuthi how strong are you in your faith? Do you believe in this God lo bahlala bakhuluma ngayo, or you want to believe what I will create to you? Satan will bring your father to you and you'll end up worshiping your father rather than saying, "Thank God, ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ulethe ubabami ukuthi maybe angipholise, and Lord, I want you to reveal to me ukuthi ubaba lo wami uze ngawapha ama intentions," because of manje ngiyazi ukuthi my father was a hero, ubaba bekuyisoja, awubabambe ku-doctor inini. Obvious uzoza anjani? Uzoza ngiphathele into ezizinhle because of I'm making my father an idol. Why can't you make God an idol? Why can't you, when you are sick, uhlale phansi and pray ukuthi, "Lord, heal my feet," because of they are sick? Or sometimes don't you think ukuthi uNkulunkulu uyeza ngobabakho, but when you are thinking ukuthi your father is an ancestor, if ngisho kahle, do you think ukuthi literally your father lo olele laphana phansi, because of even the Bible says ukuthi that person is sleeping, is not at work, uphumulile? And uNkulunkulu wake up ngelanga lobusingaki? Lobisi3. So it means ukuthi ngoba uyazi ukuthi deep down la ngaphakathi ukhuliswe bakutshela ngamadlozi, so naye akafuna ukuvela kuwe. Awucabanga ukuthi uzovela ngoba bakho, but avele ngoba bakho kahle. Why awuphupha? UNkulunkulu. UNkulunkulu, because of now angithi manje lothi uNkulunkulu sinje uyasazi singakhi, si6 ngapha, uyasazi, uyazwisisa. UNkulunkulu knows ukuthi umama ungikhulise kanjani. Don't you think ukuthi we just wake up and decided ukuthi no, we want to be Christians? No, it didn't happen like that. Sikhule sigcatshwa, like ukugcaba. Uyabona Zulus, abekho abantu abathanda ukugcaba njengamaZulu. And there's nothing wrong with that. I'm a Christian and I'm saying it. There's nothing wrong. Yes, we understand. And it's nothing wrong ngokufaka amathathu. But you will find other people saying because of uBhutbheki ufaka amathathu and he's a Christian, he's a devil worshipper. How can you say that? Uyazi ukuthi uBhutbheki before asindiswa or before azi uNkulunkulu bekaphila kanjani? Uzo save abantu abangakhi ngamathathu. Uyazwisisa? But uNkulunkulu lana mina I'm just saying ukuthi lento yamadlozi asibheke. Lothi uyazwisisa ne? I'm not nam saying ukuthi amadlozi ama, like I'll never say amadlozi they are demons. No. IBhayibheli alithi ma demons. Liyasho ukuthi benze njani? Balele, baphumulile. Uyazwisisa? But manje if uNkulunkulu, even kwa Moses, kunala iBhayibheli lisho khona ukuthi if uNkulunkulu angaziveza lothi, we might die, even die. Uyazwisisa? So uNkulunkulu, he's trying ukuthi eze kithi, even nakuMoses. That is why athe nguNkulunkulu waka Abraham, nguNkulunkulu wabo Jacob. So manje ngilele ngiyagula, angilele ngigula, uNkulunkulu uyazi ukuthi yazini mara u woman of God from emandulo wakhuliswa ugogo wakhe amgcaba, ithi ngize kuye, ngize ngokuthini nali futhi. I don't think God can show up with you and saying nali ti. Why can't all the time when we are dreaming ukophuphe uNkulunkulu akuthandazele? Because of there are some people who are saying ukuthi I was sleeping and I just wake up, ngabona indoda yempahla ezimhlophe ingibeka izandla, ngavuka. But lezo as trained sizothini? Amademoni. So le yamadlozi ukuthi lo uvele kanje wathi ngiphuze itiye, wathi ngiphuze in, I don't think that thing works, because of kunabanye, umunye umuntu uzokutshela ukuthi I was in ICU for 3 days or for 7 months, but I was talking to a person that I could not see, or omunye athi I was talking to my. Grandmother or grandfather, he was speaking like this and this, because of uNkulunkulu angazibonakalisa ulapho e-ICU, you can die, even to die. So I think it goes ngebelief yakho lo T. I think uLothi uyichazile indaba yokuthi abantu who say that are lost, but ama leaders of these churches bona bayasho ukuthi kunoNkulunkulu, angithi? True. Yes. Yes. Yeah. Mina no, ngifuna ukugcizelela ukuthi we should not hide the thing yokuthi amadlozi ayiphumulele. We should not Angeke akwazi ukuyiphumulela amadlozi. Kanti ilanga lecilongo. Ithi ngibeke so. People are still waiting for Jesus till today, and isikhathi sethu, people are still waiting for Jesus even today ukuthi abuye, angisho? Yes. But uJesu ubuyile or now samlindile vele njenga everyone? Ubuye kanjani lo T? Ubuye kahle. Pheka Phela lo uJesu cook, uthi cook. uJesu makahamba kwahamba the flesh, kwasala umoya oyingcwele. Oh yes. The comfort. So people abafundi iBhayibheli ngathi bafunda incwadi yescience. They think that the clouds are gonna be dark, we're gonna see a man in a robe with a gown coming back and say, "I'm Jesus, I'm back." UJesu khona unathi. Alapho iqiniso. You Ngoba understand? yes, So uyasho. As understanding nendaba yecilongo, it's not like the whole world must die, then it's or something, blah, then we rise. No, let me tell you something. Ku-Revelation usenzela umzekelo uJohn uthi thina siyangabantu sifana nesihlahla sama orange. Uzokhala orange, udle, uthathe the seed, uplante, kuphume esinye isihlahla futhi yiso lesa, mara sibuye ngapha. I don't know if you understand. That's why wena noma mfundisi, for an example, if you guys have a child, uyothola ukuthi ekhaya kini ufana nomkhulu wakho uzibani bani, kibo naye there's someone afana naye. Sifa inyama, hayi umoya oyingcwele. So indaba yokuthi sizofa bese kushaya icilongo sivuke, kunabanye angeke bavuke nalelo cilongo, and icilongo mhlambe likhala every day, because kunala iBhayibheli lithi kunalaba abayoshiswa nomoya wabo nabafa. Usho njalo uNkulunkulu, uthi mangabe nisaba uSathane, ngicabanga ukuthi unamandla ya mina, I kill both flesh and ilento inyama, so we come back. Hayi no. Yes, mina ngikho why, yes, ngiyenza indaba yamadlozi ne lothi siphila emhlabeni la abantu baganga khona, ane you will hear lento lezi zangoma or whatever ne, uthola ukuthi omunye umuntu uthi if you want this wealth or what, hamba uya ethuneni lakho. ULothi was rich. Ngiyahamba ngiyothatha ini, your spirit, the same spirit. That is why ngisho ngithi uyabona ukuthi ingqondo idlala another role. That person maybe usebenziswa kaMtshali ukuthi abe idlozi elinye la kaMtshali. So you are saying the very same dlozi leli elipha laphana kaMtshali imali, mina ngiyeza, mina wakaDlomo ngiya laphana ngiyokhuleka kulo or lizoza kimi. Uyabona ukuthi nedlozi nalo seliconfuse ngale, liyasebenza, lisebenzela imali, wena ngapha uyagula, uphethwe inyawo, ufuna lokupholisa, ngoba kunabanye abantu who are using the dead spirit ukuthi isebenze meanwhile To enrich. To enrich my wealth. I-divination and sorcery. IBhayibheli khona. Ehe, so mina angikhulumela ukuthi ngizokhuluma ngedlozi, ngisho ngithi ngiyalimela nedlozi leli, ngazelabi ukuthi lilaphana liyasebenza, but aliza kimi sengiyagula manje, ngiphethwe inyawo, lizongisebenza zona, because of ukhumbula ukuthi kunamanye amathuna wabantu basemakhaya bethu singazi ukuthi akuphi, ayenzani lapho. Omunye umuntu unokuvela kuwe akutshela ukuthi ngikhathele, ngiyasebenza kuphi kuphi, ngikhathele. Like most bavele kuphi, maybe amaphupheni wabantwana, or if umuntu oboniswayo, umuntu wakini avele nje akutshela ukuthi ngikhathele, ngiyasebenza, ngikhathele. Usuku lokho kusuka kwenziwa yini? Lokho kusuke kwenza ukuthi vele kugangwa ngaye and ukuthi idlozi likhona liyaphila. If uyabelieve ukuthi bakwazi ukuvela kanjalo, wena it is your duty to free that spirit. How do I free it? Uyamthandazisa. You close my case. One thing that I wanted ukuthi sibuyele kuphi? Sibuyela kuNkulunkulu, ukuthi whatever that we are doing, we need to praise God. In everything, whether you are drinking the tea, start with God. And after you thank the person, uNkulunkulu, like manje lo tea, if ngaya kuwe wangithandazela ngathola umsebenzi. Funeke ngithi and sifundise nabantu bethu ukuthi we need to say Lord God or Jehovah or the way simbiza ngakhona, Jesus Christ. Ngiyabonga uNkulunkulu ngokuthi uphe uLothi ukuhlakanipha ukuthi angipholise. Not ukuthi Lothi is my Lord. No. You are just Lothi. We're on the same boat. Yes. No, we wanted to clarify We are that. there, we are there. Yes. Now I see We are there. And We are even there. To come into the fact ukuthi, guys, to the ancestors things, we need to have a clear view. And to some of the dreams, you can even read them in the Bible and the Bible interpret it for you. Hence usho ukuthi into kaNkulunkulu, it's a spiritual thing. Kunala uqale khona washo ukuthi there's a spiritual ukuthi size sifike kuNkulunkulu, sifika kanjani. If you take your time uyajula kuNkulunkulu, uNkulunkulu I think uzosiveza kuwe ngenye indlela that mina ngakutshela ngayo, you never understand it. That is why sinama Muslim, that is why sine ZCC, that is why sinani sinabazalwane. And thina singabantu yithi esibulalanayo because of wena awuza kimi uzongitshela, uyabona wena manje uyibeke kahle ukuthi cha, uba Barnabas umuntu efanele nami ngahlangana naye. But I wouldn't say uyayifanela nawe in terms of, ngenze example, uTrevor Noah makathi kuBarack Obama, "How does it feel to be like me?" Maba Oh yeah, no, nge social status kuhlukahlukile. But he's human, but spiritually singamthatha ukuthi ufana nabo mushe, so because there are things he does that he already did that you never done. Yes, mamela, yazi ngisho kanjani mfundisi, ne? Ngisho lo Part two, ukuthi part two. ngisho lo ukuthi mfundisi, nginje I have my own anointing, unje you have your own anointing. Abantwana bethu manje sibakhulisa ukuthi bangasahloniphi abantu abadala. Noma ngambiza namhlanje ngithi Barnabas, but akangena la, if you are walking with God, umoya ongcwele uyahlala kuwe mfundisi. Unokuthi uhlele etekisini, umunye umuntu akutshela ukuthi hayi sisi, there's something about you. Yena angithi umuntu njengami, mina ngijabulela ukuthi umuntu naye maybe uyabuza ubuhlungu uya, yes, but leader, he's not a God. spiritual person mfundisi. I'll never ngithi mina sinje, ama position wethu awafani. Uyabona ukuthi ungibiza bani? Ungibiza mamfundisi. Abanye abantu abangale maybe bayazibuza ukuthi ubani nosisi lo khuluma kakhulu, abazi ukuthi ubani, uyazwisisa? Naye he's a lead. uNkulunkulu chose him because of he trusted him, and that one I'll never take it away. uNkulunkulu huyo omkhethile, mina ngimkhethanga, ukhethe uNkulunkulu ukuthi abe laphana. Kunabanye abantu mfundisi abayayo ZCC, umuntu kamampela agule alele phansi aphole. We need to give credit and say, uNkulunkulu, we thank you ukuthi you have chosen abantu abafana nobaBarnabas ukuthi basave sitshaba sahawo. Ukuthi mina ngibehave kanjani, because of manje emsebenzini sisebenza nabantu base ZCC, uba Barnabas angeke atshintshe ukukhohlakala kwami or nomuntu lo engisebenza naye ofaka ibash, because of kunomunye umuntu ozokutshela ukuthi ngizokuyela eMoria. Hey, Ubaba Barnabas akathi niye eMoria, uthi niye eMoria ukuthi niyophila, but kunomunye umuntu oyela mina, woman of God, ukuthi angiya lapha nomsebenzi ungiphelele. Mina inhliziyo yami uyena maybe noma ngangifundisa, even neBhayibheli liyasifundisa, kunala uNkulunkulu ukhuluma ngeinhliziyo zethu, the way inhliziyo inamano ngakhona, the way ikhohlakele ngakhona. Barnabas will never change my heart, but God can change my heart. Naye he will pray for me because of sisebenza nabantu, we end up sisaba iZCC because of abantu sebenza nabo yibo abasithakathayo, yibo abayenza ngathi iZCC umthakathi, kanti iZCC yalapha. Uyazwisisa lapho imoshakala lapho wena man of God, ukuthini sisebenzisa nomuntu lo ngathi umuntu omubi, kanti kuumuntu ongiphilisile, umuntu namhlanje ongiphe nomsebenzi lo, but mina ngimsebenzisa ngathi into e wrong. No, to be quite honest, I get your point and I'm just like you, ngiloku ngiyimember ye-ZCC. Uyabona, nami I hate indaba yokuthi you'd see someone coming here and saying, "Hey, eSiyoni bathandaza uSathane." AmaSiyoni, they already commenting, angeke iphele i-3 years wena uzohlanya, uzoyenzani. Now I tell them straight, nanoma nginabo ukuthi, "But guys, that's bullshit. I'm sorry for the language." You understand? Because you portraying It's a wrong ubuthakathi. Image. Yeah, should nina nithi siyatha, even us Nami esingena bangitshela isonto, ukuthi uyabona uzohafa wena. Uyabona namanje njengoba ngila, bazoba khona emakhomenteni esontweni bathi singakhulumi ngesonto kuma-social media, njengoba ngishilo. Ya, nina nenza ngathi nazi kakhulu, ya, uzokhomba ubaba, and ubaba doesn't even know that, you understand? Yo. Because uNkulunkulu uthi I take time uthi ngithatha isikhathi ukuthi ngingapunish umuntu. Amen. Mara ngimkhuza for a very long time, mara ukuthi ngimpunishe angikhoni, ngithatha isikhathi. But amaSiyoni, it's true, nginama-video ngilwa nabo. Exactly, and they are Bayiportray ngazuthi we are untouchable. God is only in Zion Christian Church. Mina I don't believe ukuthi uNkulunkulu usesontweni lami kuphela. Amen. And ukuthi nje isikhathi sesisishayile, mina I've been visited by Isaiah Shembe, I've been visited by Isaiah, uMdise the first, spiritually, ne? The Comfort. Yeah, the Comforter, spiritually, not Isaiah was in a dream, Mdise, like so, you understand? So the reason ngithi uBushiri is a man of God, ngeke ngaphupha mina uBushiri aprofita and izwi lithi unawo umoya, but okunye uya-edita because of ufuna ubu-rich, and then I loved him from that day, uBushiri, mina ukuthi man, so, akakho perfect. But asithi samjustifyele, yabona? Yeah, uma umntana kaNkuluNkulu, uNkulunkulu uzokukhomba something. Kunamasiyoni engithi nami ngihleli nawo, mangingafuna ukukhuluma something positive about isonto labazalwane, kumele ba hayi ke metlae tseo tsa di-organ linked, asifuneki lezo zinto. Azifuneki. Mfundisi, you know ukuthi if you read the Bible, even I think ikhona kuma 10 Commandments, because of most of amasonto lanka wama traditional churches, they like to use ama i-Old Testament. Kuna la uNkulunkulu asho khona kuMoses ukuthi we need to love one another. You need to love your neighbor. I think that that's the commandment. Makathi ngizo I'm fulfilling the 10 commandment. Love me and love your neighbor. And You're thina fulfilled. we tend not to do that. Thina singamasonto sibulalana thina sisodwa. Mina manje angingaba right ngumzalwane. Ngizobona ngathi wena you are not a person. But we are forgetting one thing. Uyenze ngeimage yakabani? Nemoya lo olapho ngaphakathi, if ngubona ukuthi awukho right, if I feel ukuthi uthandaza inyoka, maybe awulemori, I need mina to be in the middle. Thina singabazalwane, we have this thing yokuthi funa kube i-intercessor. I need to intercess if I see something wrong about you, rather than mina ngisukela ngiyogobhoza ku-Bootbake, because of by doing that uyabona ukuthi that city that you are talking about ayisuka kuBootbag, iza ngapha, kugcina kuba into embi. Like now mina was surprised ngukubona ku TikTok ungene emanzini. Omunye umuntu uzothi abakalihanyana bangeni kanjalo emanzini. Ulothi manje sekazenza king prophet kapa ba se ba etsa ditaba tsa dinoha, kanti nawe sometimes there's something, there's a voice that comes to you. UNkulunkulu. Nawe unowakho uyayizwisisa, but manje thina sizofuna ukuthi sichinche what God is saying to you. UNkulunkulu manje angathi uthandazele something and go to the water, but because of sakubona ufaka ibadge, it's wrong. Hayi no, isikhathi. Now siceka impahla eziyellow nezigreen, but uNkulunkulu share with one thing: we need to love one another. Even though I see, that is why asho ukuthi. If kuna something elihlweni lami mina ngiyibona, nawe kuwe ikhona, funeke senze njani? Sisulane. But thina manje asisasulani, siyaphulana. That is why abanye abantu bacolela ukuthi baye kuphi? Etavern. You know, etavern angafika manje etavern, ngilambile, ngizomtshela lona uzoyenza iplan and angeke azatshele loyana, sizophuza sibe into eyi-one. Why can't we be like that rather than us saying you are worshiping a snake? But thank you. One thing that I wanted to know, but no, awukangitsheli, I wanted to know the secret about the tea because of I don't get it. I cannot know the secret about the tea, but what I can tell you is that anything you believe that can help you will help you. Khumbula ukuthi iBhayibheli lithi it is faith that shakes even the mountains. So if ubelievela inkolo yakho, inkolo yakho. Ay, mfundisi, ngiyabonga because of the last time I did say it ukuthi uNkulunkulu sometimes does not need ifaith elingana because of mina ngithanda imoto like a Range Rover or a big house or nezindlu esizibona lapha neAmerica emamovini. He just uyasho ukuthi I need a faith, angazi if English yami izoba right, like a mustard seed. Into ngayisho ngithi you can take wena your own herb la endlini, uthathe i-chamomile tea, uthathe iginger or uthathe igarlic, uyifake la enyaweni, you'll get healed. The only thing that we need is to have faith. Ngiyabonga lo tea. I know. Ngiyabonga kakhulu. This thing. Isikhathi. Anyway, just a quick one, Lord T. What do you see as unyaka uqala for our country? Yeah. We off camera or on No, we're recording. Don't worry, we're recording. We are eating another time. Yes. Yes, Lord T, nama ngiza kanjalo ne ubhutbheka sakubuze this question. Modimo o tshwarisitse how tshwarisitse, he trusted you. Whatever that you are going to say, e tlo lokolla batho ba bangata, e tlo lokolla motho o a reng tiye ke boloi, e tlo lokolla o a reng mazeti a dipelo tse mpe. Whatever that you are going to say today, maybe it's a chain of is not, it's a chain that nna ke itlamelletseng ho yona ke le mzalwane, hanti ke mo bophelo ba ka bo le teng. So one thing that I want, as abutbeka o botsa this question, I'm saying be honest, bua se Modimo a o bontshitseng sona because of already like this year we have seen so many death to a point whereby we are ipotsa hore Modimo, where are you? Ba kae bao ba bitsitseng to stand ha o le tje ba rapele? Where are they? Because of now we are killing each other. Ngathi sisempini, bathi the death rate eSouth Africa, it's like i-war yase-Ukraine ne-Russia. That time akunampa, akuna next, we're living. It is a very sensitive one because, like every village, there'd always be that one grandmother, grandfather, or mother or father who will want to rule that village by force, but spiritually. Mntana kazibani bani angayi ema-university. Mntana kazibani bani le bhola leli lingamisi indawo. Ngobuthakathi afune nje ukucontrol impilo zabantu. So mina I will plead with each and every prayer warrior out there ukuthi asithandaziseni abaphathi bethu benyama, our leaders who were never chosen by God to lead us, who are leading us ngokuhlakanipha kwabo, us thinking it's our vote, because there's kunempi eyomhlaba. I don't know if you get what I'm trying to say. Lempi le is to depopulate abantu, and the rich obviously are safe, and thina laba esiphansi kumele siphele. I-COVID. It's like ayiwenzanga kahle umsebenzi, ne? So into engiyibonayo mina, it is lezi zinto abasifakela zona ekudleni. Sizohlushwa i-mental health. Mental. Mental health. Amen. Sizoba yeah, a lot of people are going to suffer from depression ne-stress, nanoma umuntu anganayinkinga ezimfuna ukuthi abe depressed and stressed, because kunalento engazuthi iyajovwa ekudleni ukuthi masidla kumele suffer from mental health and end up killing ourselves and not, you understand? So our enemies abasiphethe. So asembelief masithandaza into esingayithandazisa leyo, because lento yabantwana bama-accident and stuff kuseseyinto eyincane. Sisazobona ukufa okumangazayo okungeke kenzeke accidentally. Abantu bazozibulala, people will crash, people, ay, ngibona iningi labantu ebazohlushwa ukuba retarded. Ibhedlela zengqondo zizogcwala. So we need to pray for mental health. You are done? Yes. Okay, to me, esingisho ukuthi singabantu asifani. That is why ngingafuni ukubonakala ema TV. To me it's a confirmation. I don't know ukuthi if ngoba wena umzedi, mina ngumzalwane, angazi ukuthi sizozwana, but I believe ukuthi we are leaded by one spirit as sila, it's by the Holy Spirit. Kunala bengiye khona, and I remember this year angicala, I even cried to God saying, "Lord, I see young people baba mental health." There's one case that I'm helping now. The child just went like mental health, like ahlushwa i-mental health. Bengitshela ubhuti Bhekisisa ngithi I've seen 10 kids bebaya kwelinye iclinic, I'll never mention it, baya kune clinic leyo, bonke baphuma bahlatshwe la esandleni. And when I ngibuza abazali babo, they were saying, "No, yilento le bayibhemayo, yilento le bayibhemayo." And I was asking myself ukuthi, okay, they're smoking this thing. To see your child being like this, mfundisi, that was painful for me, because of I was asking God ukuthi lento le siyithatha ngathi into encane, but I say phuma, those kids, they were supposed to be ama doctors, they are supposed to be amaphoyisa, they are supposed to be the teachers for abantwana bethu, but today they are coming bohlaba injection, bathatha amapilisi wabantu abangaphilanga kahle. Awubheka eJoburg, siyabadelela, ha kinyaope, umyathele, umkhahlele. Ngapha ngase, I think kuse MTN ne la ematekisini wasezonke nodwadi kune park laphana. I was looking at it, angazi, iyangishaya to a point ukuthi we call them dinyaope, we call them what do we like? Siziphi isikhathi and pray for these kids? Because of, mfundisi, is true. Bheka manje, if ungabheka, if umuntu olandelela lento lezi ama mental, but I thank God ukuthi uNkulunkulu ukubonisile. Bheka abantwana bethu from grade 1 to grade 3 bahlutshwa inesifo lesi. Abanye abantu bathanda ukuthi siya trenda and they make it ngathi it's a joke. Angazi ukuthi ngizosibiza kahle na, HDD. H yona leyo, umntwana ohyper. Nomntwana lo hyper. Do you know ukuthi that thing is a mental problem? And parents, they don't take that serious. Ah, ngwana o tjena, ah, nomntwana unjena, hayi, unje vele utjatjaraga. And The baze pills. bamfaka ama-antidepressant. Yes, but yes, isikhathi esiye nomntwana lo uzophuza namapilisi lanka wabantu abangekho right lekhanda, namapilisi lanka. Lento ekhulumayo ukuthi ukudla esikudlayo, remember manje thina ngasikhathi, mina ngasikhathi ngisase preg, besithola amapilisi maybe abo my 3 or njani njani. Look at abantu aba pregnant now, abantu abazolanda amapilisi a pregnant ukuthi angakanani. Bheka abantwana asibashiya eyibhedlela ukuthi umntwana lo akekho right. Abantwana abavela ngama 7 months manje bangakanani? Back in the days benganabantwana abavela ngama 7 months kangaka. If ungaya manje kumemo waka grade 1, uzokutshela ukuthi bayengakhi ama slow learner, bayengakhi ama HDT, bayengakhi abantwana abanormal. What you are saying is true, mfundisi, because of manje awungene esikoleni, abantwana laba bayagwazana. Awuya nomntwana sekahamba ama-social worker, umntwana ona-7 years, ivukaphi lento yokuthi athathe isibhamu adubule umuntu omdala? Uthatha phi amandla ukuthi ama akuphendule, akuyenze into ezi-snacks? Umntwana ona-11 years okhona ukuthi eme ekhoneni, athathe ugwaye, akubona umuntu omdala, abheme. What's that? Our kids are dying each and every day with mental problem. We need to stand in the gap and pray for that and forget ukuthi lo lhanyani lo in. I like what umfundisi wenu oyenzile, this national prayer thing. I'm happy ukuthi some of the pastors wamanye amasonto, they came, and I hope and pray ukuthi they were doing something which was genuinely kamampela to pray for our kids. Our kids are dying. Abantwana who are expecting ukuthi baqede ezikolweni ukuba ama doctor, ukuba yini ini, they end up, umntwana wazi ukuthi this year is his final year, uma angalungena kuma drugs kanjani? Eish. Right, mamfundisi, mara remember, I am who I am and I must continue being who I am irrespective of our conversation. Ubunjinga lobo bula kuwe ukuthi buyiveze kahle, ngiyokuprofita mina according to who I am. As much as you don't believe in ancestors but rather pray uNkulunkulu in the name of Jesus, umtshele ukuthi ngikhulumele nabakithi abaphila before ngifike, ubatshele ukuthi mina ubunyanga lobo bebapractice bona bungihlulile, buzongihlula mina, ngigezwe ngegazi lemvane. Oseyisukile. Mina ngi-accepte uJesu, ne? So that ubunjinga lobo bula kuwe bukwazi ukubonakala, kungaloku kuhleli la, ngoba sibona ubunjinga kuwe but buhleli la esibhakabhakeni. It's hanging there, abufiki la kuwe kuze sikubone physically. Ingako even yourself uyoloku uhlushwa amaphupho, uphila impilo eyigwili, but your woke life, you fighting for that, awufiki. It's because bukhona lobunjinga, but the very same dlozi we're quibbling about, tshela uNkulunkulu akutshelele kona ukuthi wena uyingeni leyo, uzosebenza ngokwakaJesu waseNazaretha, uzosebenza ngobuzalwane, wena uzokhuthaza abantu ngobuzalwane so that they can understand, kungabi i-fate, kungabi yibhadi lento yokuthi kunjinga lobo bula bukwazi ukuyehlela la kuwe, because most of the time uyoloku uhlushwa indaba yokuphupha imali iningi ngendlela emangazayo and not understanding ubunjinga. Kunobunjinga obukhona la ku and ubunjinga ungukuthi mabehla bufika kuyomela ubusebenzise ukusiza nabantu. As much as ukuzama kwakho ukunceda abantu, sometimes you get hurt, but continue doing it, ngoba uhamba uhambe ube umuntu ogcina sophela nenhliziyo yokuyenza izinto ezinhle. Mara abantu noma umnceda umuntu ugwaza ngemumva, bangakuceda amandla. Banjalo vele abantu, noJesu lo ebekabanceda bagcina bamkokodele esiphambaneni. Angazi noma uyangi-understand, mamfundisi, sizoyi-summarize nje kanjalo. Yeah, hayi, likeani, subscribeani, shareani. Yeah, I think yeah, that's it until the next episode.